Ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Nitwa Nibaruta Fordier, nk'amatazirano murashobora kunyita Motherland mu Congereza, canke mu Kirundi murashobora kunyita itongo ry'umuvyeyi, canke mu Kinyarwanda murashobora kunyita naho nyene ishamvu ry'umuvyeyi, ndetse no mu Giswahili birashoboka, naho nyene murashobora kunyita Ardhi ya Mama. Hose nta kosa mwaba mukoze, nonezerwa munyise ayo matazirano. Hanyuma ko nabivuze, nitwa Nibaruta Fordier, ndi umugabo, mfise abana batatu, ndi Umurundi. Hanyuma ndakunda Abarundi, nkunda igihugu canje canyibarutse. Hanyuma nk'uko babinsavye, benshi barabiravye basanga sinkwiye kwicara ngo nceceke, bivanye n'ikiganiro nasohoye ubwa mbere. Nari maze igihe kinini narasubira kubaha ikindi kiganiro, rero bibaye ngombwa yuko mpaguruka kugira ngo mbandanye uko benshi babinsavye, kuko ikiganiro ca mbere n'ica kabiri cagiye kirabafasha cane bimwe biboneka. Rero bibaye ngombwa yuko nkomereza aho nari ngeze mu kugira ibindi biganiro biza vyunganira ivyo maze gukora. Rero nzokomeza, nzobandanya, kuko ni ingabire iri muri jewe kandi ishobora gufasha Abarundi cane kugira ngo batere imbere. Hanyuma ikiganiro ca mbere twigeze gukora cavuga ku gicapo, igicapo nazanye kugira ngo gifashe Abarundi ukuntu botera imbere kuva hasi gushika hejuru, tukadugira rimwe mu iterambere mu myaka 3 gusa, Uburundi bukaba bwamaze guhinduka, kandi byagenze neza, benshi barabishimye. Rero ikindi kiganiro ngomba kubazanira, ndabazanire muri uyu mwanya, ndabazanire kugira ngo mucumvirize kandi mugitange mugihe Abarundi benshi gishobore kubafasha. Niki gikurikira: tugiye kuganira ku akamaro k'imiryango. Akamaro k'imiryango, ndaza kuvuga amajambo makuru makuru aza kuba agize kino kiganiro, hariho akamaro k'imiryango mu Burundi, iyo miryango iyo ariyo, ico ni ica kabiri, uko imiryango yatanguye kubaho twisunze Bibiliya. Hanyuma ubwa kane, ico imiryango yokora kugira ngo igire akanovera kanini cyane, yongere iterere cyane mu iterambere ry'igihugu. Hanyuma ndaza kuvuga kandi ico imiryango yogumana n'ico yoheba burundu kugira ngo imiryango mu Burundi ibane neza mu mahoro ntangere. Hama ndaza guheraheza nerekana akamaro k'ikibiri mu muryango n'ukuntu ico kibiri giterera cyane n'ingoga mu iterambere, iterambere rikaza mu buryo bwihuse rwose. Reka rero ngire ko nk'umujyi w'igisahira, akamaro k'imiryango, akamaro k'imiryango mu Burundi ni akahe? Imiryango mu Burundi iza gufasha iki? Iza gufasha gukuraho ivyo bintu abakoroni bazanye mu Burundi vy'amoko, bibavuga ngo Abahutu n'Abatutsi. Imiryango kuva na kera na rindi.